шьыжьы инаркны соператор Арина Гәхааи сареи абра аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аус ҳуеит. Адкыларҭатә ҟәшаҟны ауаа даара ирацәоуп, арахь иадҵаало зегьы ковид 19 зыхьуа роуп, аха аҩны зҽызхәышәтәуа, нас ацхыраара зҭаху абрахь агәы рылаҵатәума, капельница рзыҟаҵатәума, мамзаргьы ршьақәыӷәӷәара ршәома, арахь иааиуеит, ара ацхыраара рырҭоит. Анаҩс ҳара ҳнеит азона ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу ахь, уахь ҳнеирц азыҳәан иҷыдоу ашәҵатәала ҳаиларҳәеит, аиаша шәасҳәап, даара ихьанҭоуп уи ушәҵаны аусура. Абыржәшьҭоуп ианеилыскааз аҳақьымцәа рџьабаа даара ишыцәгьоу, уи ушәҵаны, иахьа хәлаанӡа акәым убри сааҭк аус ахьынӡаҳуаз, аҳауа ҳазымхо цәгьала убас ҳдәылҵит. Ахәышәтәырҭа зегь ҭәуп, аҭыԥқәа ыҟаӡам. Ареанимациатә ҟәшаҟны ишьҭоуп хәҩык-фҩык ауаа, урҭ даара зҭагылазаашьа хьанҭоу роуп, егьырҭ бжьаратәла иҟоуп рҭагылазаашьа, аха уигьы уаргәырӷьаратә иҟам. Ишәасҳәо акоуп, шәхы шәыхьчала, сара сыбла иабаз, сыла иабаз аҳәара, аиҭаҳәара даара ицәгьоуп. Уажәтәи аминуҭқәа рзы ҳара Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟынтәи амҩа ҳақәуп. Соператор Џьамбул Чхапелиагьы саргьы иҟаԥшьу азона аҿы ҳаҟан, ареанимациатә ҟәшаҿы иҟаз апациентцәа ҳбеит, иара убасгьы аковид госпиталь ихадоу акорпус аԥшьбатәи ахԥатәи аихагыла ҳаҭаан, апациентцәа ҳрыҿцәажәеит. Рҭагылазаашьа зеиԥшраз ҳбеит, аҳақьымцәа иара убасгьы ҳрыҿцәажәеит. Иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, избанзар амедперсонал азхаӡом. Апрепаратқәа, нас, ахәшәқәа шыҟоугьы анапқәа рызхаӡом.